Way birayê min ê delalî, ma yê ewro Şêxandê Corî zî, Şêxanê Corî yê Çunguşî. Etîya ra ma et ra pezo ravêreno. No pez ez tahmîn keno ya Erzurum ra ya Bîngol veya jî Dêrsim ra kewto ray û yeno. Henî payîz o, ê kenê şêrê dewanê Çêrmûge, dewanê Çêrmûge, Tûlik. Ez qayîl o şêrî nê embazana tenekî qisey bikirî. Nê çi mehal şîyê çere, nê koçerî çend roj o kewtê ray, ê abê Çêrmûg, şinê Çêrmûg. Ez qayîl o wina qisey bikirî. Selam eleykum. Birayê, merheba to rê. Merheba. Namê to xeyr? Namê mi Erdal. Erdal. Çimandê mi ser. Ti kam dew ra yê Erdal? Ez Herbetalî ra çî. Herbetalî ra, çimandê mi ser. Şima wina kotî ra yenê nikayê? Ma Erzincan ra yenê. Erzincan ra, maşallah. Şima wina çend roj o de resayê tîya? No mengê vêşêrî yo. Mengê vêşêrî yo, ha ha. Tîya Şêxanê Corî yo, ne ke? E, Şêxanê Corî yo. Aîtê Çêrmûg o. Şima tîya ra şêrî Herbetalî, ne ke? Ma şinê, ma Çêrmûg bî ro ma Herbetalî. He, înşallah. Peki, pezê şima çend dewar yo, çend mey yê, çend bizê? 450 mey, 50 bizê. 50 bizê. He. Wina. Erdal, enê baranî mi mojne, hela no baran senîn o? Maşallah. Xasekê ro ra. He. No meyo, meyo ano kel. Ez ê nê baranî çend teney estê mîyan de? Di teney bî, jû ma rot. He. O tenya mendo mi. He. Ama ey nika wezîfe xo kardo. He. Mey ardê kel. He? He, mey ardê kel da mey hala mîyan ra yenê. He. He, mîyan ra yenê. Mîyan ra yenê, ha? He. Peki şima wesarî çi mehal şima ra tîya ra şî Erzincan şima? Çi aşm de? Şêncî ay 15 de ma şî. 15ê meng, yanî menga Gulan, 15ê ci şima şîyê. E. Şima çend roj o resayê Erzincan? Ma tîya erebana şinê. Tîya ra kamyonana şinê? Kamyonê hîrê qatî. He. Ama aşta çere wa yenê. E, aşta çere, çimkî tîya çere kemî yo ya. Çere çinî yo, heta ma yenê tîya da çere beno ku o mey pa vindenê. He. Tî vanê wesarî tîya ra şima nêşenê pay berê, çimkî xeley genim esto. Xeley estê, zewî mewî. Rizî estê, ha? Bolî yanî ma nêşenê. Ziyan beno, qandê coy. Nika ziyan hen çinî yo. Hen çinî yo. Peki, tabî şew şima se kenê ray ra? Şima senî kownê, senî rakownê, senî? Şew keçê ma esto. Ma keçê de rakownê. Îşte ma caya hina rehet bibo se ma yê vindenê. Ma heta şew ra uca de. Ma cayê xo ra nêleqenê. Peki cilê şima, yataxê şima herî çî winî esto? Cilê ma yatax çinî yo. Yê ma mi vida keçe wo. Keçe wo. Yatax matax çinî yo. He. Peki şima senî aw kenê xo ro, qe şima lêminî nêbenê? He. Dera ser ma tenike ma de esto, ma awa xo gêrm kenî. Serê xo şuwenê, çinay ma yê temîz ma de esto, ma çinay xo fina şuwenê. Sabun kenê xo. He. Ma çinay xo şuwenê fina. Karê şima bol weşêr o, ez bol meraq keno. Ya, kiştê ra ti vajê seyîn o, zehmet o. Zehmet o, ne ke? O zehmet o. Tadî yo. Peki, şima ca peynîrê nîno, şitê nîno se kenê, senî roşenê? Peynîrê îna, şitê îna ma uca şîrket esto, mandirecî. Yanî ju uca şino yaylî geno, ma jî şinê ê hetek. O uca çadir qurmiş keno, ti meya dişenê, Şan de hîvan kenî, yanî kenî penîr. Tamam. Kenê penîr a, meşti beno, beno. Ha. Şima sencenê, yanî şima penîr danê ci, şit danê ci? Nê, penîr danê ci. Penîr. Penîr kîloyê şima esmer çend a da ci? 6 bî, 6.5 falan bî. Rind bo, hewl o. Esmer penîr bî va ya. Rind bî, rind bî. Par ercan bi. Ercan. Rind o. Tabî kes betilîyeno, ne ki wina? Betilîyeno, wina ma bê hewn manenê, ma nêrakewnê ma. He. Pekî qe ray ra winî vergî, cenawir qe yeno? Wele esto da ma nêvîna, emser ma heta nika tîya çî nêvîna. He. Esto yanî raya bor o. Raya esto yanî cenawir jî bor o, her çî esta. Ê da kotî estê nê heşî, vergî da vêşî? Yanî koyê moyê siz de estê ya. Koyê Dêrsim de estê? E, Dêrsim de estê. Ja estê ha? E, ujana estê. Tabî kutikê şima jî estê? Kutikî estê, kutikî estê. Çend tenê kutikê? Ê ma hîrê tenê. Hîrê tenê? Di tenê kutikî girdê, jû bojî yo, werdî yo. He, yanî ê haqtê verga ra yenê têvan, sağlam mezbût ê. Ê hurdina yenê de o bîn. O werdî yo. E, werdî yo. O kutik teyar ayseno acaba bîn. Kutik ver şino. Kutik şî, o şî, nêveradano. Ê bîn uca de. Embaza tek. He. Ez xeyrê kutika jî bivînî ama. Kutik uca de estê, uca de daha bol ê. Abo jû no yo. Jû kutik o yo. Hele veyn ci yeno. Kuçuk, kuçuk, kuçuk. Ona ne xor da neyno. He. Kuçuk. No kutikî dîsîplîn çin yo. Neydi? Şima nêmusna rindêna? Nê, estê. He. Ê, wextê xo zanê. He. Vera şanî ban wextê nanê ci yenê, yenê ma tek, ma nanê danê ci danî, alaqadarê ma nêbenê, şinê meya tek. Şinê meya tek. He. Meyo çarnenê. He, meya çoşmê ci geyrenê, bu, he, çiyê bêro se, nêveradanê bêrê meya mîyan. He, jû yabancı kesê bêro. Yabancı bêro, verg merg bibo. He, nêvardenê. Nêvardenê. Hem meyo açarnê, nêvardenê vilay bê. Hı? Nê, hinî, nê, çi nêke, hinî ayîtê ma û ma zaten vero. Ê hinî kutikî hinî dîsîplîn nîyê. He. Bol îşte verg merga. Ya, verg bo, xirxiz bo. He. Pekî qe xirxizî raştê şima yenê? Wele emser ma çî nêvînay ama estê. Bölge esto, ray esto, yenî yanî. Xirxizî pawinê ha? He. Esmer tîya Çermik ra bol mangeyî tirtî bîya. Valla. Estê tî, zaten tî yenê nê çoşma bol estê. Vera Erzurum, ucana Dêrsim Mêrsim çinî. Xirxizî çinî ha? E, xirxizî çinî. Tîyana vera tîyana esto. Kişta Sêwreg estê. E, kişta Sêwreg, ano bölge kişta Erxenî falan, ucana. Ha. Tu vatê her betalî ra ya? E, her betalî. Ama her betalî daha vêşî kirdas o, ne ki? E, kirdasî ya, ez yanî Zaza zî zana. Ha, Zazakî. Zaza zî ma mîyan de estê. Estê, Zazayî estê ya? Estê. Pekî, no pes pêro ê jew keyî yo, ê çend keyan? Ê di keyî ya. Di keyî. Vajî ama hîrê keye jî. Hîrê keye. Ya ê jî mardimê şima yê? Ya jû birayê min o, jû zaten dewijê ma o. Jû jî ê ma bi xo yo zaten. He, jû dewijê şima o. He. He. Hakikaten. Ê embaz ja der het, ê ja. Uca ma şam mamî viraşt ma nan wê, ê uca çî bar kenî. Çî mi bar kenî? Yavaş yavaş bar kenî hera ha. Îznê mi bi. Te berxudar bê Erdal. Ez bol memnun, zamanê to girot. Hadi oxir bo, berxudar bê. Ez razî yo şêrî ha.